Keujeuet meunyoe kaméng landôk nyan gét. Tapi meunyoe ureuëng nyang landôk nyan gét. Ya. Pakon? Karena jih deungon najih lé aneuk kaméng. Tena aneuk kaméng na putasi lé di watée mulod pih hadiah jih dum. Hadiah kaméng landôk. Nyoe kan? Meunyoe hana ijok hadiah jih, watée takhanduri putasi. Maka keu jih gét, bèk teuneukheun kaméng landôk brok that kok gét, ha. Mulia that akai. Ha, jeuet jih jok hadiah mantong nyan. Tapi ureuëng nyang bèk lagée nyan, bèk lagée jih. Kan aneuk geutanyoe manusia nyang na akai, aneuk binatang pih itu'oh mita makanan, mita eumpeuen. Sikula meu-SD tan, tapi mita eumpeuen carông awaknyan. Nyoe kan? Meuaneuk pih carông awaknyan. Soe carông awaknyan meuaneuk ngon tanyoe? Nyoe kan? Carông awaknyan nyoe pak peuna aneuk. Hana piôh-piôh meuaneuk. Nyan gét awaknyan teugai meuaneuk. Ha, saban nyoe manok teugai meuaneuk, teugai toh boh, seumaken manfaat keu geutanyoe. Ureuëng hana teuntèe teugai meuaneuk na manfaat. Ha, tena aneuk geubrok akai kan. Susah gob-gob ubena, ubena manok gob gadôh buet aneuk geuh nyan. Nyan kan susah gob. Ha. Tapi meunyoe le aneuk kaméng, le aneuk kaméng, nyan gét. Keujeuet meunyoe kaméng landôk, nyan gét. Tapi meunyoe ureuëng nyang landôk, nyan gét. Ya. Pakon? Karena jih deungon najih lé aneuk kaméng. Tena aneuk kaméng na putasi lé di watée mulod pih hadiah jih dum. Hadiah kaméng landôk. Nyoe kan? Meunyoe hana ijok hadiah jih, watée takhanduri putasi. Maka keu jih gét, bèk teuneukheun kaméng landôk brok that kok gét, ha. Mulia that akai. Ha, jeuet jih jok hadiah mantong nyan. Tapi ureuëng nyang bèk lagée nyan, bèk lagée jih. Ha, karena manusia barô gét kon karena carông bak mita eumpeuen, kon carông bak meuaneuk, kon carông bak meukawen. Tapi, beulagée geupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, pajan manusia barô baik, beuruntung, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Ha, di lam ayat wal asri, demi masa manusia nyoe rugoe jeuet keu manusia. Bahaya, meuresiko. "Innal insana lafi khusr, illalladzina amanu," kecuali barô hana rugoe ureuëng nyang beriman, wa amilus shalihat, beramal saleh, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr, saling mengajak kepada kebaikan dan kebenaran, saling mengajak kepada tetap di dalam agama lewat kesabaran. Ha. Tetap lam kebaikan lewat kesabaran, yaitu selalu mengajak orang lain kepada ma'ruf, melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar lam kehidupan. Nyan barô gét. Barô hana rugoe. Maka neupeutreun Nabi, ha, neupeutreun Nabi, ha, neujak dakwah untuk peugét akhlak manusia. Karena hanya manusia yang berakhlaklah yang mau beriman, mau beramal saleh, dan mau mengajak manusia di dalam kebaikan. Karena manusia, peue nilai si hana niet gét. Adak nyang na niet gét, hai. Ramé ureuëng reuncana peubuet gét, bercita-cita untuk peubuet gét, tapi han sanggob. Pakon han sanggob gét? Karena akhlak hana gét. Tateupeue-tateupeue gét, tetapi han ék tabersikap baik. Tateupeue-tateupeue amal baik, tapi han ék taberamal. Peue seubab han ék? Karena gagal akhlak. Keujeuet le takheun ureuëng nyan carông gob, iéleumé geuna gob, pakon akai geuh brok. Nyan kan hana reuncana keuneuk peubuet gét, hai. Hawa-hawa na, reuncana-reuncana na, pih hai tem gét-gét, hana jadeh-jadeh. Pakon? Karena hana gét akhlak. Keunong peunyakét keupribadian. Maka Rasulullah adalah sidroe rasul nyang paleng ahli bak peugét akhlak. Karena manusia nyang ubé buet seulamat dunia dan akhirat, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirat, bahagia i donya, bahagia di akhirat, sumber jih gét akhlak nyang ubé buet, nyan hon kalon meutan. Nyan lagée ureuëng hantom kalon lampu. Nyan langsong deuh contoh ka nyoe. Kan deuh langsong teungoh tapeugah, "Droen reuncana bunoe neujak keunoe peubuet nyoe." Nak deungoe ileumé ka nyoe. Na reuncana jak kalon ureuëng peugét lampu. Tapi ban deuh ureuëng peulaén ho nyang mèt-mèt ka keunan peue, neukeubah lôn inoe neueu keudeh. Ya kan? Seurintak neumata keunan mandum. Ya kan? Na neusaja. Roh keudroe ka nyoe. Na neureuncana. Roh keudroe ka nyoe. Nyang keuh meunan akai geutanyoe. Reuncana, reuncana si. Dudoe até keujadian kon hana sisuai ngon reuncana teuh. Ha, walaupun ngon pulaén, ngon pulaén, kala pulaén, ngon pulaén. Ureuëng tom neukalon, lampu tom kalon, pih roh keudroe kan? Peue sabab? Tanyoe hana keumampuan fokus. Dudoe tanyong teuk kiban lé cara beukhusyuk seumayang. Meunyoe lagée nyan akai, dipajan khusyuk seumayang. Oh, ya mèt-mèt keunan neukalon. Ya kan? Oh, nyang kroh-kroh keunan takalon. Jadi keumampuan fokus lah, keumampuan nyan. Ha. Boh deungoe beugét nyan jaga, jaga beugét nyan, bèk teuho nyang mèt-mèt kalon. Hai lôn pike lôn, bak teupakat mandum nyoe. Meuri sidroe laju lôn peuhaba aju tanyoe siat. Ya kan? Geujeuet bèk that neupeugah-peugah sapeue bèk mèt-mèt nyoe. Lagèe kamoe nyoe teungoh koh ôh neuk miet binéh jalan nyoe. Hai, deuh lewat moto, kalon moto, dan oh meukoh pi oi. Lôn ka tuwo leupah, leupah lé keu. Jadi, nyang inti jih, kok neupeugah lé Nabi, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Hanya saja lôn utus lé Allah untuk memperbaiki akhlak. Karena manusia yang berakhlaklah menjadi sumber kebaikan dan sanggup melakukan kebaikan, dan manusia yang bahagia dunia dan akhirat. Malah manusia yang gét akhlak, kon droe tok bahagia, tapi membahagiakan orang lain. Itanyoe